Элинирске Джакулской территории тегар паром сырытал тенне сүрбе кескенуттен тохтаты. Бағаңеттен жатай тохтыр хайсхатнан паромнар ледокол арыллахы жанағалатылар. Бұл сылас күн жыл туран паром сырыта былырыңы тағар қазды күн ұхаты. Джакулской кора жағалтаты хетінерінен 202 микрорайонтан жону нөңе күтілгадері 25 тағар. Барыта 15 судна хаджар, түхет оларынан көрін хасыр дағашастан кеха бескедері хаджалар.